Тӗп юсавшӑн ӑҫта тӳлемелле тата мӗншӗн комисси пур? Квитанцисем вӑхӑтра килмесен мӗн тумалла? Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тӗп юсавшӑн тӳлеме пуҫласан ҫине-ҫинех ыйтусем сиксе тухатчӗҫ. Шупашкарти хӑш-пӗр управляющи компани ҫак ҫитменлӗхсене сирмелли май тупнӑ. Кун пирки пирӗн сюжетра. Икӗ тӳлев квитанцийӗ вырӑнне пӗрре. Унта коммуналлӑ пулӑшушӑн тата тӗп юсав ӗҫӗшӗн мӗн чухлӗ тӳлемеллине палӑртнӑ. Кун пек ҫӗнӗлӗхе тӗп хулари тӑватӑ управляющи компани авӑн уйӑхӗнчен пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Квитанцире тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлемелли ятарлӑ йӗрке пур. Унта ҫурт лаптӑкне те, тӳлев хакне те палӑртнӑ. Документра икӗ штрих-код, икӗ счет. Пӗринпе укҫа-тенкӗ управляющи компанине коммуналлӑ пулӑшушӑн кайӗ, тепри тӗп юсав фончӗн счечӗ ҫине куҫӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗх пире килӗшет, питӗ меллӗ. Урӑх почта тӑрӑх ҫӳрес ҫук, пӗрле тӳлеме питӗ аван пире. Килӗшет. Комисси ҫук, аха. Кун пек лайӑхрах. Шупашкарта пӗрлехи тӳлев квитанцине хута янӑранпа тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра тӳлекенсен йышӗ 9% ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.